Bonsoir, bienvenue sur Joyeux Conteur. Ce soir, petit rêveur, je vais te conter l'histoire s'intitulant Hercule et le défi des dieux mineurs. Sur les hauteurs du mont Olympe, les grands dieux fêtaient une nouvelle victoire. Le nectar coulait, les muses chantaient, et nul ne prêtait attention à l'ombre des colonnes. Là, dans le silence, les dieux mineurs se tenaient à l'écart. Déesse des rosées, dieu des vents légers, esprit des sources, tous oubliés. Nous avons des pouvoirs, s'écria Limos, dieu de la faim, et des voix, ajouta Érénée, déesse de la paix, le regard voilé de tristesse. Ils se réunirent dans une clairière secrète, loin des regards célestes. Là, ils firent un serment, prouver leur valeur aux yeux du monde. Nous organiserons un défi épique, inoubliable, proposa Anémone, maître des brises. Un tournoi où les plus courageux mortels affronteraient des épreuves magiques. Le gagnant obtiendrait une faveur divine, un don unique. Mais ils avaient besoin d'un héros, et un seul nom s'imposa à tous. Hercule, le demi-dieu à la force légendaire, le fils de Zeus, leur paraissait parfait. On lui enverrait une invitation en rêve, par le biais d'Hypnos, dieu du sommeil. Et pendant que la nuit tombait sur le monde des hommes, l'aventure prenait racine. Hercule dormait allongé sous un ciel d'étoiles. Ses batailles récentes l'avaient épuisé, mais son cœur restait vaillant. Soudain, le vent se leva, les feuilles dansèrent, et une voix douce murmura : « Viens, le défi des dieux t'attend, Hercule. » Il se retrouva dans une clairière baigné de brume dorée. Devant lui, un cercle de divinités brillait d'une lueur étrange. « Tu es convié à prouver ta grandeur face à nos épreuves, » déclara Érénée. « Si tu triomphes, un vœu divin te sera accordé. » Hercule observa les dieux mineurs avec respect. Il vit leur peine cachée, leur fierté blessée. « Je relève votre défi, » répondit-il en posant le genou au sol. « Non pas pour le vœu, mais pour l'honneur. » Alors, le sol trembla, le ciel se fendit d'un rire discret, car dans l'ombre d'un arbre sacré, un autre dieu écoutait. Eris, déesse de la discorde, avait un plan. Elle glissa un regard venimeux à Limos, et il comprit.
La première épreuve mena Hercule dans une forêt de miroirs. Chaque reflet lui renvoyait une version différente de lui-même. Certains faibles, d'autres cruels, quelques-uns tristes ou perdus. « Trouve ton vrai visage », annonça Anémone. Hercule avança, écartant les illusions une à une. Il refusa le reflet de la colère, repoussa celui de l'orgueil. Puis, dans un miroir fêlé, il vit un homme fatigué, mais fidèle à son cœur. Il le toucha et la forêt disparut. La seconde épreuve se déroula sur un lac gelé. Sous ses pieds, des voix murmuraient ses erreurs passées. Le poids de ses fautes faisait craquer la glace à chaque pas. Mais Hercule marcha droit, sans fuir ses fautes, les yeux levés. Enfin, la dernière épreuve fut donnée par Limos lui-même. Traverse le labyrinthe des désirs, mais n'en touche aucun. Des fruits dorés pendaient à chaque recoin. Des fontaines promettaient l'oubli. Mais Hercule avança sans céder, la volonté plus forte que la faim. Au sommet d'une montagne d'éclairs, Hercule arriva au dernier cercle. Les dieux mineurs l'attendaient, fiers et émus. Mais Eris apparut, un sourire froid aux lèvres. « Tu as triché », lança-t-elle devant tous. Une illusion d'Hercule, prenant un fruit, s'éleva dans les airs. Le héros n'a pas résisté à la tentation. Il n'est pas digne. Le silence tomba sur l'assemblée divine. Limos, hésitant, baissa les yeux. Mais Érénée s'approcha d'Hercule et posa la main sur son cœur. « Ton cœur est pur, je l'ai senti. » Érénée fit apparaître la vérité dans l'air et l'illusion éclata. Eris hurla de rage, mais les autres dieux se tournèrent contre elle. Hercule fut proclamé vainqueur, non pour sa force, mais pour sa sagesse. Les dieux mineurs retrouvèrent leur lumière oubliée. Et dans les cieux, même Zeus sourit sans un mot. « Que souhaites-tu, héros ?» demanda Érénée. Hercule répondit doucement que l'on n'oublie plus ce que l'on ne voit pas. C'est la fin de l'histoire, petit rêveur. Ferme tendrement les yeux et plonge dans un profond sommeil. À bientôt pour de nouvelles histoires sur Joyeux Conteur.